sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Oras niya to sa ngunyan, 4 minutos makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indugabus. Aldaw kita ngunyanin Huwebes, Pizza 19 kan bulanin Agosto taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga barata sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang studio si Cha Buena Obra. Yaon man si Engineer Abilindon Toralio an satuyang Chief Technician. Si Tony Saison an satuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Rayago Ligasyon sa opisina. Si Felix Lagrimas asinman si Rodel Cesar duman sa transmitter. Ako man po an sa indong makakaibahan na mahatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Baaw Municipal Police Station na pinamamayuhan ni Police Major Mary Grace Pitagtag, Officer in Charge. Nakuaan onrang top performing Municipal Police Station kan Land Transportation Office LTO Iriga City District Office. Community Anti-Terrorism Awareness Seminar pinaggibo duman sa Banwaan kan Batu, Camarines Sur. Headlines pa man kita kan mga bareta sa lado lokal. PRC mahigpit na ipapautob ang mga health protocols sa isa sa gibong licensure examination for teachers duman sa Catanduanes. Pamamayuhan man ka ng mga healthcare facilities mahigpit na pinalilikay kan DOH Camarines Sur pagsitar sa mga health protocol violators pinaghigpitan. Minimum public health standard mahigpit man na ipinapautob ngunyan duman sa Dait Public Market. Number 2, Municipal Most Wanted arestado duman sa Masbate.
sarong bangka asin duwa ka tawo dakop man sa isinagibong illegal fishing operation. Headlines pa man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Lady accountant pinag-atado duman sa footbridge. $4.2 milyon na COVID test kit na bagat kan Philippine Air Force apat na online sealer dakop. LTFRB Central Office duman sa Quezon City ipinasarado. 14 empleyado positibo sa COVID-19. Ang gulo nin robbery pinaggilid kan PNP sa nagadan na dating editor kan tabloid. Yan po, nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. An bareta sa pagkaudto na sa indong maantabayanan. Inihatod sa indo sa karahayan buot kan mga mabubuot niya tong mga sponsors. Sinda Honorable Jeff Biseño, Municipal Mayor kan Banuan kan Baaw, Camarines Sur. Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Siring man si Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Balatan, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Sa pinakusog na kampanya kan sa tuyang nasyon kontra sa terorismo, an Bato Municipal Police Station sa pamamayo ni Police Major Lloyd Paurilio, Officer in Charge, nagsagibonin Community Anti-Terrorism Awareness asinman BFATS Enhancement Training duman sa Barangay Tagpulo sa Banuan kan Batu, Camarines Sur. An sinambitan ng aktibidad pig-atendiran kan mga opisyales kan barangay, kaibaan mga BPATS member asinman mga empleyado kaini sa pangingenot ni Punong Barangay Rodrigo Talagtag. An sinambitan ng programa isinasagibot tanganing pakusugon an iribahan kan komunidad asinman kan PNP sa kamabutan na urog pang maitao ang serbisyong kaipuhan kan mga komunidad asinman dagos naman na tapuson ang gibong terorismo sa satuyang nasyon. Pinagtukar man sa sinambitan ng aktibidad ang mapadapit sa handling kan barangay case blatter, first responder rule, arresting technique, Republic Act 9165, mga epekto kan illegal na droga sa buhay kan tawo, asinman orientasyon kan pagserbi sa banwaan o advocacy group. Pig-iin kami narman ang gabos na makipagtabangan asin suportaran ang mga programang piglalansar kan sa tuyang gobyerno orog na sa Executive Order 70 o an NTF LCAC tangani man na dagos niya tong makua ang katuninungan sa satuyang nasyon. Hill
report! Panuntaan report magali sa satuyang mga pag-iriba sa luwas. Nasa linya si Philip Barasina. Philip, maray na udto, go ahead kan sa imong bareta. Nakakamundong barata nangyari nga bigla na pagkakagadan ni Alisa Cabrera, empleyado kan Radyo JMA Barangay FM sa siyudad Canaga. Dahilan sa aksidenteng kinakasangkutan kay ni kasud mga alas 5:35 nin hapon, Agosto 18 unya na taon, sa kalabaan kan MT Villanueva Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Siyudad Canaga. Ana pinaglulunada na motorsiklo ni Cabrera na pinagmamaneho kan sa iyang kailusyon na si Nerwin Magnoyan Nabudalan kan sarong truck na pinagmamaneho kan driver na nakainom sigon sa mga nakahiling. Medyo di malas lang ang babae ta binayaan tulos ang bata. Nagkapira sa iyang mga katrabaho na nagpaabot na kana pakikidumamay. Arog ninda GC Cruzata, Papa Jesus Manjo, Jen Pesteo Kama, Papa Omar kana Barangay 101.5 FM. Mantang nakikidumamay man, ana bilog na mga pag-iriba sa profesyon na o sa nangyaring aksidente sa sinambit ng empleyado kana Barangay 101.5 FM duman sa siyudad Canaga. Mientras tanto, sa iba pa niya itong barato sa lado lokal paman Giraray, sagkod ngunyan, kadakol paman Giraray ng mga empleyado kan Department of Education, digdi sa DepEd sa siyudad kan Irigan, dahil paman Giraray na babakunahan na nagkapirang mga paratukdo ng apudan sinda kay Sir Alex Botor, nasaro sa nagpapalista subuot kan mga pwedeng bakunahan ng mga teachers kan DepEd digdi sa Iriga City Schools Division na kung mapabakuna sa manlain-lain na eskwelahan na dadaraon dyan sa City Hall ka na siyudad din Iriga, kaipuhan, linawo na marahayan listahan, bakong bara-bara, kadakol subuotan, pinaglilista na habo pa man bakunahan. Ang iba nga ni, natatakot na bakunahan, ulit kaiba sa mga comorbid. Mantangan ibarigdian yaon man sa listahan, alagad laugaw ang DepEd digdi sa Iriga City Schools Division dapit sa pag-abot sa mga babakunahan ng mga paratukdo kan sinambit ng departamento digdi sa siyudad kan Iriga. Dagdag na mga barato sa lado lokal, kuman si Philip Barasana, RPN Radyo Ronda. Salamat Philip kan sa imong dugang na barata sa lado lokal. The Newswatch. Ngunyan sa pagpapadagos pa man kita kan pagatud kan mga barata sa lado lokal. Sobra pang sarong bulan antes man an filing kan COC, natuyawan na ang kandidatura kan mag-ina sa banwaan kan Bula, Camarines Sur. Iniman an sa persona ninda Alkalde Migay Ibasco, asin man ni Manuel Nonoy Ibasco Jr. na subuot iyuan matandem sa masunod na eleksyon, sigun man sa mga nagluluwas na impormasyon, hali man sa mga namamanwaan kan Bula, Camarines Sur, asin hali sa saindang mga kalaban. Katakod pa man ka ini pinahayag man ni Consyal Nono de Sena na buot nang maging pribadong korporasyon an banwaan kan pamilya Ibasco, asin man pagpapahiling sana na mayo nin ibang kwalipikado sa banwaan kan Bula sa paglansar sa saindaman na kakayahan. Katakod pa man kaini pusog man subuot ang mga lideres kan oposisyon
sa sinambitan ng banwaan na konsiring ang mangyayari daiman sinda mapahuri sigun pa sa pahayag ni Disena. Mientras tanto, pinag-Shertukan Professional Regulation Commission o PRC Bicol na mahigpit na ipapautob ang mga minimum health standards sa examination binyo asin man sa mga examinees sa nararaning pagsasagibo kan licensure examination for professional teachers o LEF sa banwaan kan Birak sa Catanduanes. Sigon sa pinaluwas na anunsyo kan PRC, sulaminting ang mga examinees sana na makakapagpresentar kan negatibong RT-PCR test result tulo hasta sa 5 aldaw antes man ang eksaminasyon ang pinagtutugutan na makalaog sa venue. Kung daiman pwede sir man na magpahiling nin certificate o 14 aldaw na quarantine na permado kan doktor o kan designated na lokal na gobyerno na personnel. Pinagigirumduman man ang mga ini na dai lingawan na simbagan an sa indaman na health declaration form asin man informed consent kung saan pwede sir na i-download ang form kaini sa official website kan prc.gov.ph. Kasabay kaini ang pag-anonsyar kan ahensya kan petsa kan isa sa giwong pag-i-exam na nakadestino ngunyan na maabot na bulan kan Setyembre taon 2021 sa pitsa 26 para man sa enot na batch asin man Enero 30 taon 2022 man para man sa ikaduwang batch. Ang mga ini parehas gigibuhon duman sa banwaan kan Birak alagad mayo pang pig-anonsyar ang ahensya kung saan ang eksaktong venue kaini. Sa huri ipinahayag kan PRC na ang pagsasagibo kan left sa islang probinsya ini aprobado kan provincial IMT asin man kan gobyerno provincial asin man ang pagpapautob kan mga sinambitan ng polisiya ini parte kan paglilikay kontra sa huma kan COVID-19. Sa pagpapadagos paman kita kan pagatud kan mga bareta, dakulang problema pag napano ang mga healthcare facilities, mga hospital asin man mga isolation facilities. Orog na tamay Delta variant, Lambda variant asin iba pa na dati nang nasa variant of concern, bagay na dapat maaraman kan mga health protocol violators. Sigon ki Department of Health Camarines Sur, Dr. Ray Meliena, sinabi kaining mapapano ang mga hospital kung dakul an mabalgar kadakul man an mauulakitan. Enot ng pinagsabi ni Police Lieutenant Colonel Lowe de la Peña na sa paglilibot kan PNP, sige an sitar ninda asin man nananaupa nin face mask. Sa Naga City man kan nakaaging simana, nagrambol ang duwang grupo kan mga kahobinisan sa Sarong Plaza, asin dag sa bunutan ang duwang daragita sa may Naga Cathedral, nagkomosyon sa pagultanan kan duwang grupo kan mga pedicab drivers ninuliman sa pinag-aagawan na terminal. Apelasyon man ninda Meliena dapat na maging sistematiko asin man istrikto hali sa barangay hasta sa LGU asin sa mga katabang na ahensya
higpitan subuot ang pagsisitar. Sigon pa ki Department of Health Camarines Sur, Dr. Ray Meliana, dapat na igilid ang sinambitan ng problema asinman dapat ining tutukan nin tultol tanganing daina maglako pa ang sinambitan ng nakakaulakit na helang. Mientras tanto, pinaghagad man kan lokal na gobyerno, kan banwan kan daet ang pag-intindi, asin man kooperasyon kan publiko sa ipinapautob ngunyan na mga bagong patakaran sa daet public market. Sa informasyon na nakuha kan Radyo Ronda, inibilang pagsunod sa direktiba kan DILG, may connection sa safety seal, tanganing masyerto ang mga business establishments kaibana ang mga nasa negosyong sakop kan merkado kan banwaan magsunod sa minimum public health standard. Ipinaaram naman kan sinambitan ng lokal na gobyerno sa gabos na mga parabakal asin man sa mga matuyo o maduruman sa sinambitan ng merkado publiko na nagdestino sindanin anom na entrances sa anuman na exit. Ang mga masaraod kinakaipuhan mag-fill up sa lagbok, mag-footbath asin man magkuanin o kuanon ang temperatura. Mientras na ang mga igwang APP o Afghan Stay Safe PH mas marikas man na makakalaog nin huli tamay scanning na sa o scan na sana kan QR code ang gigibuhon sa imbes na maglagbok apelasyon man sa publiko ang lokal na gobyerno kan pakiki sumaro nin huli man sa pwede ser subuot sinda na patawan nin disciplinary action kan mga ahensyang namamayo sa ipinapautob na direktiba. Mientras tanto, arestado man kan pinagsarong pwersa kan Milagros Municipal Police Station. Regional Intelligence Unit 5, Provincial Intelligence Team, 1st and 2nd Provincial Mobile Force Company, Masbate, RSOU 5, Regional Intelligence Division, 96 MICO, 2nd IB Philippine Army, RPSPU 5, Masbate Police Provincial Office, CIDG Masbate, PFU, Provincial Intelligence Unit Masbate, 502nd MARPSTA, SETA Masbate, IOS, FIID, and 94th SAC, PNP SAP, and number 2, Municipal Most Wanted Person na si Roel Mesa, Iapuyan, 30 anyos, may kasaruan, asin man construction worker, residente kan Barangay Kabangkalan, Aruroy Masbate. Ininin huli man sa bertud kan mandamiento di aresto na pinag-issue ni Honorable Jose Ronald M. Bersales, presiding judge kan Regional Trial Court, 5th Judicial Region, Branch 47, duman sa Masbate City. Sa pagpapadagos paman giraray kita kan pagatud kan mga barata sa pamamayuman kan Kabusaw Municipal Police Station asin sa tabang kan Camarines Sur, MARPSTA, asin man kan Bantay Dagat kan lokal na gobyerno kan nabanuan kan Kabusaw Camarines Sur,
sa pangingenot ni Police Senior Master Sergeant Salvador D.S. Nalimutan Jr. Sa iraruman kan pamamayo ni Police Captain Paulo Dino D. Ramos, tulos man na isinagibo ang operasyon kontra sa anti-illegal fishing sa municipal seawater kan Banuan kan Kabusaw, Camarines Sur kan oras alas 7 nin pagkaaga kan Agosto 17 taon 2021 aldaw nin Martes nin huliman sa sinambitan ng operasyon matrayumpong na-arestar asin man na-confiscar ang mga minasunod. Sarong bangka na Lunad Sinda alias Erne, 32 anyos may agom, kapitan kan bangka asin man alias Francisco, 25 anyos, soltero mekaniko kan bangka, asin man parehas residente kan barangay Balongay sa Banuan kan Calabanga, Camarines Sur. Ang sinambitan ng tao na nabagat kan autoridad asin aktong nadakop sa pagbalgar kan o sa sinambitan ng lay, ini kasabay naman kan pagka na-confiscar sa senda ang bangka na kulor puti asin man orange na may timbang na abuton sa puko mas o menos 2.5 tinulada asin pwede ser na nagkakantidad 70,000 de pesos. Ang sinambitan ng bangka na may makinang Yanmar na nagkakantidad 20,000 de pesos. Asin man kasabay naman kaini ang mga kagamitan sa pagdadakop nin sira na inaapod na ulod-ulod na aboton man sa puko mas o menos 35 pidaso asin may gabat na aboton sa puko mas o menos 10 kilos na konsain maski saradit na sira nagkakadarakop kan sinambitan ng mga persona. Mientras tanto, partiman ka na Facebook o post ni dating Commission on Audit, Commissioner Heidi Mendoza, kung saan pinagbuyagyag na nagadaan sa iyang kaibahan sa COA ninhuliman sa atake sa puso. Sigun sa post ni Mendoza kanakaaging Martes, nagtalikod sa kinaban ang abogado asin state auditor na si Jake Simapranca kanakaaging Agosto 4. Dugang paman niya si Simapranca ang auditor na nasa likod kan DOH report. Ang sasabi ni Mendoza ini ang report kung saan nabuyagyag na igwang mga pagkukulang ang Department of Health sa pagkapot kaini sa abuton sa 67 bilyon na pundo para man sa COVID-19 response. Pinaglinaw man ni Mendoza sa sarong pakikipag-ulay na ang mawot niya sana ipunto sa publiko na stressful ang trabaho kan auditor na nagigibo kan tamang trabaho. Magigirumduman na pinagdepensahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang DOH sa sarong recorded cabinet meeting kanakaaging Lunes kung saan sinabi niya na ang tataramo na deficiencies ini dai maaraman sa korupsyon. Pinagkastigo man kan Presidente ang COA nin huliman sa pagluluwas kaini nin audit maski dai patapos ang mga proyekto kan gobyerno na rason tanganing maatian ang imahe kan mga ahensya. Mientras tanto, na iriduman ang sarong barangay kapitan asin apat kaining kairibahan mientras na nagadan ang sarong pinagdududahan na miyembro kan New People's Army sa nangyaring ambush
kana kaaging pagkahapon duman sa barangay Tubod kana Placer sa Masbate. Maski na irido na ginibo pang buminalos nin putok kontra sa mga komunista si Valiente Diamos Manggubat, mayor de edad, residente asin sa presenteng punong barangay kan Bilya Manggubat o Bilya Inocencio, mientras na nabistuman ang mga irido na kaibahan kaini na si Ramil Pagal Argawanon, 42 anyos, Tidisio Kilong, Inirok, 57 anyos, Ray Canta Jetro, 26 anyos, asinman, Marlon Ihis Areglo, 17 anyos, parehas na sa Maraynang Kamugtakan. Mientras na pinag-aarampaan na bangkay kan pinagdududahan na rebelde na yaon na ngunyan sa punerarya. Sa report, alas 5 nin pagkahapon, naglalakaw papuli ang grupo ni Manggubat, hali man sa sarong kakanan, kan bigla sindang paoranan nin bala kan daipa mga nabibistong mga NPA. Nairido ang mga biktima mientras na nakabunot man, kan sa iyang badil si Manggubat asin nakipagputukan sa mga komunista hasta sa tuminumba ang sospek na kadre, rason tanganing makadulag ang mga kaibahan kaini. Nabawi man sa NPA ang sarong kalibre 45 badil, magasin asin man mga bala. Mientras tanto, determinado man na makapulikan Pilipinas ang mga Pilipino na naiipit ngunyan sa kariribukan duman sa Afghanistan batapos man na dagos ng makubkob kan Taliban ang nasyon. Sa report, lampas na sa sarong taon na nagtatrabaho sa Afghanistan, sinabi kaini na padagos man an sa indang paghahalat sa repatriation flight papuli sa Pilipinas. Maski subot mayo pamanin na mga untoward incident na nangyari sa sinambitan ng nasyon, alagad dai na subot ninda pinaghahalat na maglala pa ang kamugtakan. Dugang pamani Gompal pinaglilikayan naman ninda na magluwaskan sa indaman ng mga harong hasta sa mayo pang abiso ang imbahada kan Pilipinas. Ninhuli naman sa takot na baka mapag-initan sinda kan mga Taliban militants na naglakop sa manlain-lain na lugar sa nasyon. In connection kay ni medyo na abala man ang pag-abot kan repatriation flight, ninhuli man ta dakol pa man ang mga Afghans ang naghahalat sa Kabul Airport asin hahalat na makahali na kan sa indaman na nasyon. Napag-araman na nakatalaan kuta ng maglayog pasiringon papuli sa Pilipinas. Ana nasa 80 mga Pilipino alagad pinagkansilar ini. Ninhuli naman sa presenteng kariribukan sa sinambitan ng aeropuerto. Mientras tantong nagpasalamat naman si Gompal ki Department of Labor and Employment Secretary Silvestro Bilyo III, asin man Department of Foreign Affairs Secretary Chodoro Locsin Jr. sa pag-iiskusar na makapagpadara nin repatriation flight para man sa parehas na Pilipino na yaon sa sinambitan ng nasyon. Sa pagpapadagos paman kita kan sa tuyang mga barata, paabutan tanin maray na udto an sa tuyang mga parantabay, si
Mana Yoli Soto dyan sa Springfield Subdivision, Barangay San Miguel, Syudad kan Iriga. Siring man si Ate Nance Ibarrientos Lagatik, kan Barangay San Antonio, Syudad nin Iriga. Oras nyato sa ngunyan, 38 minutos makalihis, an alas 12 nin pagkaudto. Yoronda Newswatch. An oras na yan, hatod sa Saindo, ni Honorable Jeep Viseño, Municipal Mayor kan Banuan kan Baaw, Camarines Sur. Siringman, Ninda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Asinman ni Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Balatan, Camarines Sur. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling Ionic Mineral Food Supplement, CMD. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe, hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihempo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayayang buhay. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Irigas City. Agta4 Security Solution. Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abangan! Abangan! Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Sa ating pangarap sa mga pagsubok na dulot ng COVID-19, hindi maikakaila na bukod sa banta nito sa kalusugan, maaari rin itong magdulot ng pasanin sa ating mental health kung ikaw ay nababahala at nakakaramdam ng pighati, takot at matinding kalungkutan. Tumawag lamang sa 1553-0917-899, usap 8727 o sa 027-989-USAP-8727. Bukas ang mga linyang ito na handang makinig sa inyong mga dinaramdam. Mental health ay protektahan para sa magandang kinabukasan. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadanga sa banwaan, kapatawa sin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Magkabunyog ang gabos,
Bicolanja. Gabos na sektor kan sa tong Kusog Bicolanja. Progreso at pag-asenso sa tong mapupua Tindog Bicolano. Kusog Bicolanja. Kusog Bicolanja. Bicolanong Burunyog, Rehiyong Makusog, Kusog, Bicolanja! Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Kung ang hanap ninyo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras niya to sa ngunyan, 46 minutos. Makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Ronda Newswatch. Sa pagpapadagos pa man kita kan pagatud kan mga barata. Balikan ta an iba pang barata sa lado lokal. Gadan na kan madukayan an hawak kan sarong lalaki. Matapos malamos duman sa barangay Paulbo sa Banwan kan Calabanga, Camarines Sur. Ang biktima ini pinagbistong si Christopher Dilloro, 40 anyos, residente kan sinambitan ng lugar. Sigun ki Police Lieutenant Mark Espanya, Deputy Chief of Police kan Calabanga Municipal Police Station, sinabi kaini na mismong an ama kan biktima na pinagbistong si Jovito Dilloro, 66 anyos, ang nakahiling sa hawak ni Christopher na mayo na ninbuhay sa irarom kan tulay sa Sarong Creek duman sa lugar asin pinagtutubudan na inian nalamos. Sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad na pag-araman na sarong epileptic patient ang sinambitan ng biktima. Dugang pama ni Espanya, permina subuot na pinagsusumpong kan sa iyaman na helang ang biktima kung sain nagkaigwa o taon pa man na nasa irarom ini kan tulay kan atakihon ini na naging rason kan pagkakalamos kaini.
Mientras tantong mayo mana nahiling na foul play sa sinambitan ng insidente, alagad padagos pa man ang pinagsasagibong investigasyon kan mga autoridad sa sinambitan ng insidente. Paabutan tapanin maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay ang 95th Special Action Company dyan sa Sitio Nierba, Barangay Duran, sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Siring man si Titel Nanali, Madam Nineta Losenya Dasdas, asin man ki Janice Oblino dyan sa Gibara Apartment, Springfield Subdivision, Barangay San Roque, Syudad kan Iriga. Asin man dyan sa Sakuyang Tindahan, nagaantabay si Ipi, si Nika, si Sprite, si Jojo, asin man si Kagawad Melchor Obero kan Barangay Prancia, Syudad nin Iriga. Detalyes paman kita kan mga barata sa lado nasyonal. Gadan naman ang sarong lady accountant kan pagsasaksakon kan sarong daipaman na bibistong lalaki sa irarom kan tulay sa Barangay Old Balara, Quezon City kanakaaging pagkabanggi. Naidara paman kota na sa Malvar Hospital ang biktimang si Kathleen Tan Mabalot, 33 anyos, daraga, accountant asin residente kan 7 Area 5, Barangay Old Balara, Quezon City. Alagad pinagbawian man sa naininin buhay nin huli sa tulong hararom na saksak sa iyang hawak. Mientras tantong nakadulagman ana dai nabibistong sospek na pinagladawan sana na may langkaw na 5 pie asin nakasulot nin kulor pulang jersey asin man short. Mientras tantong nakadulagman ang daiman mabistong sospek na hasta sa kunyan, padagos pa man na pinagahanap kan mga autoridad. Maray na udtuman ki Jimenay Prestado Bungay Salva duman sa Pasig City. Ki Glyza Prestado Contreras duman man sa Cainta, Rizal. Uminabot sa 4.2 milyon de pesos na kantidad kan COVID-19 rapid test kit ang nabagat kan Philippine Air Force kanakaaging pagkabanggi sa sarong operasyon duman sa Pasig City. Sigon sa Philippine Air Force na konfiskar kan sa indang mga tauhan asin man kan Quezon City District Field Unit Criminal Investigation and Detection Group QCDFU o CIDG ana nasa 21,000 na konsong brand COVID-19 rapid test kit. Mientras tantong arestado man ang 4 na lalaking online seller na maatubang sinda sa kasong pagbalgar sa FDA Act of 2009 in relation to FDA Advisory Number 2020-016 on prohibition of online selling of FDA certified COVID-19 antibody test kit. Pinagsyerto kan Philippine Air Force na padagos an sa indang operasyon kontra sa mga namamahala o nananamantala urog na sa illegal na bintahan kan COVID-19 rapid test kit. Mientras tanto, daiman marekomendar ang mga Metro Manila mayors nin quarantine status sa rehiyon kundi ipapabaya na sanan kan 17 alkalde sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases IATF MAID ang pagdedesisyon mapadapit digdi. Sigon kaya ki Metro Manila Development Authority MMDA Chairman Vinhor Avalos matapos ang isinagibong pag-uurulay kasuodma kan Metro Manila
Council o MMC. Sinabi ni Abalos bilang concurrent chairman kan Metro Manila Council o MMC na bilang nasa battleground subuot ang mga lokal na ehekutibo, napaka-critical para man sa saindaan pagdidesisyon nin huli ta kaipuhan na balansyon nin toltol ang sitwasyon sa ekonomiya asin man sa salud. Pinagsyerto ni Abalos na anuman na community quarantine status ang ipapautob matapos man ang Agosto 20, padagos man ang mga lokal na gobyerno na mas pakusugon pa and prevent, detect, isolate, treat, reintegrate PDITR measures tangani man na mas mapugulan ang paglakop kan virus o rugna ang mas nakakaulakit asin man mas mabagsik na Delta variant kan COVID-19. Ipinaliwanag ni Abalos na ang presenting ECQ iba sa mga dating pigpapautob kay ni ninhulit ang unyan may vaccination program na napadagos na pinagsasagibo no minabot na hasta sa A5 categories o an indigent population. Sa report, hasta kanakaaging Agosto 16 taon 2021, nakapagtudok na nin kabilugan na 10,716,042 na COVID vaccine sa Metro Manila, kung saan 909,969 o 90% senior citizens na natawanan na kan first job asin man 774,666 o 77% man ang nakumpleto na ang ikaduwang dose. Mientras tantong nasa abuton man 1.7 milyon o 46% na may comorbidities sa NCR ang natawanan nin first vaccine shot, mientras na 1.3 milyon o 35% nakatapos na kan ikaduwang dose. Sa pagpapadagos paman kita kan pagatud kan mga barata, puon kasuudma sarado ang main office kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB na nasa Est Avenue, Quezon City, makalihis man na magpositibo sa COVID-14 kaining mga empleyado. Initanganing matawanan nindalan ang pagsasagibo kan mahiwas na disinfection sa ahensya. Sa ipinaluwas na abiso kan LTFRB, 5 aldaw na sana magiging physical na transaksyon sa publiko asin man suspendido ang trabaho kan sa indang mga frontliners. Alagad paglilinaw kan LTFRB, sulaminting ang central office na an untok operasyon din hulita padagos man ang pagtatao kan serbisyo kan LTFRB NCR office sa paagi kan public transport online processing system. Pwede sir man subuot na gamiton ang 24/7 na public assistance desk hotline 1342 para man magresibe din mga apod hali sa publiko. Mientras tanto, dagos naman na pinaggilid kan PNP ang anggulong hold up sa pambabadil asin man paggadan ki Gwen Salamida, ang dati man na editor kan Remati Online na pinaggadan sa laog kan pagsasadiri niya sa salon asin man spa duman sa Barangay Apolonio, Samson, Quezon City, kanakaaging Martes nin pagkahapon. Ini matapos manamako ana testigo kan PNP na mapatunay na posibleng pinagtuyong itumba ang biktima asin man ang sa iyang kasaruan na si Oliver Pirona, 43 anyos, na sa presenteng pinagbubulong duman sa Quezon City General Hospital nin Huliman sa tama nin bala sa baba o sa
ko o asinman sa daghan. Magigirumduman na alas 3:45 nin pagkahapon kanakaaging aldaw kan isagibo ang paggadan ki Salamida, 41 anyos sa laog mismo kan sa iyang bagong tindog na Got Beauty Salon and Spa na makukua sa 191 Kaingin Road, Corner EDSA, Barangay Apolonio, Samson, Quezon City. Enot naman na naglataw ang anggulong nanlaban sa hold-up sinda Salamida, asinman Perona, kung kaya pinagbabadilkan sospetsado. Maski naglataw sa istorya kan sarong Grab Food Delivery Rider na daina pinagpangaranan pa para man sa proteksyon kay ni na mayong nangyaring hold-up sa insidente. Sigon sa delivery rider, ipinaghatod niya ang pagkakan ipinadeliver kan mga biktima kan bigla na sana siyang sabayan sa paglaog sa salon kan sarong lalaki na armado kan dai pamaaraman na kalibre kan badil asin tulos subuot na pinagbabadil ang mga biktima. Base sa ipinaluwas na report ni Police Major Loreto P. Tigno, Deputy Chief kan Criminal Investigation and Detection Unit kan Quezon City, Police District CIDU, QCPD, naglalataw na 4 na tama kan bala ang sapo ni Salameda sa likod kan talinga payo siko asinman sa tuong abaga na nagresulta sa tulos kaining kagadanan. Sigon man sa mga investigador, posibleng huminaloy o haloy nang nag-aabang ang mga sospek sa lugar asin pinagtsyempuhan kan mga inina mabukasan ang establishmento, tangani man na maisagibo ang sinambitan ng krimen. Pinagsugo naman ni Philippine National Police, PNP Chief Police General Guillermo Eliazar, QCPD Director Police Brigadier General Antonio Yara, ang magkakanigo man na investigasyon sa krimen, tanganing mataonan nin hustisya ang mga biktima asin mapanimbag sa lay ang mga sospetsado. Napag-araman pa na si Salamida, nagsilibrar ko nakan sa iyang kumpleanyo kanakaaging Miyerkules, asin na mapakolor sa nasubuot kan buhok, kaya nagpasiring sa parlor. Pinagsamantalaman subuot kan mga biktima, ana pagpasiring sa parlor tangani man na makapagpalinig nin hulita plano na nindang liwat na magbukas kan sa indang negosyo sa oras na magtapos na ang ipinapautob na Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Metro Manila sa aga Agosto 20. Yan na po ang naging katiripunan kan sa tuyang pagbabareta sa bareta sa pagkaudto. Maray na udto na sana ki Sir Edgar Ignao Bermillo. Asin sa iba pa niya tong mga parantabay na daita na masasaro-saro. Nakaibahan tang nagatud kan mga bareta sa lado lokal sa luwas si Philip Barasina. Sa lado technical kasubago si Cha Buena Obra. Ngunyan si Engineer Abilindon Toralio ang satuyang Chief Technician. Si Tony Saison ang satuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Rayago Ligasyon. Sa opisina si Felix Lagrimas asinman si Rodel Cesar duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa pagkaudto. Kini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antab.